Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman 'allamal Qur'an, khalaqal insan 'allamahul bayan. Ar-Rahmanu, yakni salah satu daripada nama Allah Subhanahu wa taala yang agung dalam asma'illahil husna. Walillahil asma'ul husna fad'uuhu biha. Allah Subhanahu wa taala memiliki nama-nama yang baik, maka berdoalah kamu dengan nama-nama yang baik. Inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman. Sesungguhnya Allah mempunyai 99 nama. Mi'atun illa wahid. 100 kurang 1. Dipastikan sekali lagi. 99, yakni bermakna 100 kurang 1. Man ahsaha dakhalal jannah. Siapa yang menghitungnya, maka dia akan masuk surga. Maksud menghitungnya, menghafalnya. Maksud menghitungnya, berdoa kepada Allah dengan menyebut nama-nama Asma'il Husna. Maka dia yang digolongkan dalam golongan orang-orang yang beruntung dan bertuah dengan memasuki surga bila menghafal atau menyebut nama-nama Allah Subhanahu wa taala dengan penuh penghayatan. Dengan demikian kita diperintahkan bila berdoa kepada Allah dengan menyebut nama-namanya yang baik. Asma'u al-Husna. Nama Allah Subhanahu wa taala ada 99, terbagi kepada 2 bahagian. Yang pertama namanya sifatul jamal. Sifat pada nama itu nama mengandungi sifat juga. Nama Allah Subhanahu wa taala yang juga menunjukkan sifat. Seperti Ar-Rahman, nama Allah dan juga sifatnya Allah. Apa sifatnya? Maha mengasihi. Ar-Razzaq, nama Allah dan sifatnya juga, yang maha memberi rezeki. Al-Mun'im, nama Allah dan sifatnya juga, yang maha memberi nikmat. Al-Muntaqim, nama Allah Subhanahu wa taala, yang maha membalas, juga sifat, yaitu yang akan memberi balasan kepada sesiapa yang berbuat di dunia ini dengan balasan sesuai dengan perbuatannya. Al-Qahar, Al-Jabbar. Jadi 2 bahagian pada nama-nama Allah ini namanya, yang pertama adalah sifatul jamal, sifat yang indah. Yang kedua namanya sifatul jalal, sifat yang agung. Apa sifatul jamal? Sifat-sifat yang indah. Maksudnya adalah sifat-sifat Allah pada nama-nama Allah yang mengandungi sesuatu yang diinginkan oleh manusia, sesuatu yang diharapkan oleh manusia, sesuatu yang menjadi keperluan dan kesukaan pada manusia. Seperti nama Allah Ar-Rahman, manusia ingin dapat rahmat. Nama Allah Ar-Razzaq, yang maha memberi rezeki, manusia suka kepada rezeki. Nama Allah Al-Karim, yang maha pemurah. Manusia suka kepada ingin mendapatkan sifat pemurah dari Allah Subhanahu wa taala, pemberian dari Allah. Al-Wahhab, nama Allah yang maha memberi. Manusia mahu diberi oleh Allah. Jadi bila sebut nama-nama Allah yang jamal, yang indah, seseorang itu penuh harapan ingin mendapatkan pemberian melalui nama itu. Ada yang kedua namanya sifatul jalal. Sifat jalal, sifat yang menunjukkan keagungannya Allah Subhanahu wa taala, keperkasaannya Allah Subhanahu wa taala, kegagahannya Allah Subhanahu wa taala. Seperti nama Allah Subhanahu wa taala azim, yang maha agung. Maka bila sebut azim, agung, maka kita tak boleh ada mengagungkan diri sendiri sebab dia yang maha agung. Kalau Al-Qahar, yang maha perkasa, maka jangan sombong. Allah, yang ada orang lebih kuat daripada kita. Al-Qawi, yang kuat, jangan kita tunjuk kekuatan kepada orang. Ada Allah yang maha kuat lagi. Kemudian Al-Hasib, yang maha menghitung, menghisap, akan diperhitungkan kita punya amal perbuatan. Jadi kalau sebut nama-nama Allah Al-Hasib, Al-Muntaqim, yang maha memberi balasan, kita pun takut untuk dibalas, kita banyak berbuat dosa. Jadi bila sebut nama-nama Allah yang jalal, yang menunjukkan keagungannya, kita lebih kepada risau, takut, dan khusyuk dan khudu' kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau sebut sifatul jamal,
Al-Ghafur, yang maha pengampun. Saya mau pengampunan. Ar-Razzaq, yang maha memberi rezeki. Ya Allah, beri kepadaku rezeki. Jadi ada berharap. Dua-dua antara al-khauf war raja, antara perasaan takut dan juga perasaan berharap. Takut bila kita tafakkur tentang sifat-sifat Allah al-Jalal. Kemudian mengharap bila bertafakkur tentang sifat-sifat Allah al-Jamal. Ar-Rahman, salah satu daripada sifat Allah yang Jamal, yang indah. Sifat yang paling agung yang menjadi harapan kepada semua hamba adalah sifat Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Sifat Ar-Rahman dan juga sifat Ar-Rahim. Kedua-duanya menunjukkan rahmat. Ar-Rahman yang maha mengasihi, Ar-Rahim yang maha mengasihi. Apa perbedaannya Ar-Rahman dengan Ar-Rahim? Naam. Ar-Rahman yang maha memberi rahmat kepada semua makhluknya. Ar-Rahim yang maha memberi rahmat kepada orang-orang yang beriman sahaja. Maka dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala tajalla, menampakkan belas kasihannya kepada semua makhluknya secara umum, dan Allah juga menampakkan belas kasihannya kepada orang-orang yang beriman secara khusus. Apa perbezaannya antara Ar-Rahman dengan Ar-Rahim yang mempunyai arti yang maha mengasihi? Artinya Ar-Rahman yang maha mengasihi, mengasihi makhluknya semua. Manusia tak kira, beriman ke tak beriman, taat ke bermaksiat, baik ke tak baik, laki-laki ke perempuan, jin ke, jin yang baik atau jin tak baik, jin yang laki-laki atau jin perempuan juga, binatang pun juga, tumbuh-tumbuhan pun juga, semua makhluk ini, mahu itu manusia atau jin atau binatang atau tumbuh-tumbuhan, semua mendapat peruntukan rahmat dari Allah melalui namanya Ar-Rahman. Apakah rahmat Allah yang berikan kepada manusia yang beriman atau tidak, dan juga jin? Makanan, minuman, sehat, kemudian kemudahan-kemudahan yang Allah Subhanahu wa taala sediakan kepada tumbuh-tumbuhan, ditumbuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya kan, binatang pun juga segala keperluan binatang disediakan, makannya, minumannya, disediakan sungai, turunnya hujan. Semua itu adalah bahagian daripada tanda-tanda rahmatnya Allah kepada semua makhluk melalui namanya Ar-Rahman. Kalau Ar-Rahim, rahmat Allah kepada orang yang beriman. Apa itu? Hidayah, ilmu, khusyuk, sifat tawadhu. Itu bahagian daripada rahmatnya Allah kepada orang-orang yang beriman, yaitu pemberian rahmat dalam bentuk ilmu dan juga ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala dan iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila wa kana bil mu'minina rahima, dan Allah itu kepada orang-orang beriman rahim. Jadi dikhaskan kepada orang-orang beriman rahim karena Allah memberi nikmat hidayah kepada mereka, nikmat iman, nikmat ilmu dan sebagainya. Ini perbezaan antara Ar-Rahman dan juga dengan Ar-Rahim. Dengan demikian Allah Subhanahu wa taala pada sifat Ar-Rahman merahmati semua makhluknya. Hatta orang tidak beriman, hatta dia jin, hatta itu binatang, tetap mendapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Walihada dalam hadis Nabi Muhammad SAW, dalam hadis qudsi, katanya Allah Subhanahu wa taala berfirman, Nabi bersabda dalam hadis Nabi Muhammad SAW, inna lillahi mi'atu rahmah. Allah itu punya 100 rahmat. Allah punya 100 rahmat. 1 diturunkan ke bumi dan 99 disimpan untuk diberikan di surga kepada orang-orang yang masuk dalam surga. Semoga kita termasuk daripada orang masuk surga tanpa hisab, tanpa iqab, tanpa taubih, tanpa itab, ya arhamar rahimin. Jadi daripada 100 rahmat ini Allah turunkan 1 ke atas muka bumi.
Daripada satu ini, kata baginda Rasulullah, daripada rahmatnya Allah, makhluk mengasihi. Hatta binatang pun mengasihi kepada anak-anaknya. Nah, tahu ayam, tahu ayam kalau dia punya selepas telurnya menetas, itu anak-anaknya yang masih kecil, kalau hujan, dia masuk dalam dia punya sayap ayam tuh, ya kan? Yang kena ibunya, induknya kena. Tapi anak-anaknya selalu dilindungi. Kita kalau tengok, ayam pun ada kasih sayang. Bukan tengok macam itu saja. Itu serpihan daripada kasih sayangnya Allah yang diletakkan kepada semua makhluknya, termasuk kepada binatang. Fahim tuh? Itu kalau ayam berjalan dengan anak-anaknya itu kan, coba kita dekat bagi anaknya tu nak dekat nak ambil situ. Dia punya mak kejar kepada orang mendekat karena dilihat mengganggu kepada anak-anak ayam tersebut. Kalau ini pada binatang seperti itu, juga maka juga kepada manusia, macam mana seorang ibu ada belas kasihan kepada anaknya, ya kan? Semua kasih sayang kita nampak pada makhluk ini adalah serpihan daripada rahmat yang ada pada Allah Subhanahu wa taala, yang secara keseluruhannya ada 101 yang diturunkan di atas muka bumi. Rahmat yang paling besar diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala di atas muka bumi ini adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, mazhar rahmatillahi al-kubra. Tanda betapa besarnya rahmat yang Allah berikan kepada umat ini adalah diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala wasallam. Innama ana rahmatun muhdah, kata baginda Rasulullah, saya ini rahmat yang dihadiahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Kami tidak mengutusmu Rasulullah Muhammad kecuali rahmat kepada seluruh alam. Dalam hal ini kita memahami apa arti Ar-Rahman dan apa arti Ar-Rahim. Ya. Ar-Rahman 'allama al-Qur'an, yang mengajarkan Al-Quran. yakni ingin memberitahukan bahwa tanda yang paling besar pada nama Allah Ar-Rahman, yang maha memberi rahmat, adalah mengajarkan Al-Quran. Bila ingin tahu seseorang itu mendapat rahmat atau tidak, atau mendapat rahmat yang paling besar dari Allah atau tidak, tengok hubungannya dengan Quran macam mana. Kalau dia seronok dengan Quran, bacanya seronok, mengkajinya seronok, mendengarnya seronok, menghafalnya pun seronok, ini bahagian daripada orang yang mendapat rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat ini Allah bercerita tentang namanya yang maha merahmati, dikaitkan oleh Allah dengan mengajarkan Al-Quran Al-Karim. Ar-Rahman, yang maha mengasihi. Apa perbuatannya, apa sifatnya? Allamal Quran, mengajarkan Al-Quran. Walihada dikatakan khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Sebaik-baik kamu, kata baginda Rasulullah, yang belajar Quran dan juga mengajarkan kepada orang lain. Belajar Quran, belajar membaca, belajar tajwid, belajar tarannum, dan belajar memahami. Itu juga bahagian daripada belajar Al-Quran. Baik itu belajar secara live seperti ini, atau secara bersemuka, atau belajar melalui online. Yang penting belajar Al-Quran, ia adalah merupakan golongan orang yang paling banyak mendapat rahmat dan terbaik di sisi Allah. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Sebaik-baik kamu adalah yang belajar Quran dan mengajarkan kepada orang lain. Ar-Rahmanu 'allama al-Qur'an, yang maha mengasihi. Ar-Rahman 'allama al-Qur'an, yaitu mengajarkan Al-Quran. Naam. Khalaqal insan. Dan Ar-Rahman tadi, yaitu Allah SWT, sifatnya yang maha mengasihi, menciptakan manusia.
Manusia dimaksudkan di sini adalah baik itu Nabi Adam alaihissalam atau semua manusia. Karena yang manusia bukan hanya Adam, keturunan Adam juga manusia. Bila disebut manusia dalam Al-Quran, ada kalanya merujuk kepada Nabi Adam, ada kalanya merujuk kepada semua manusia. Bila disebut khalq, makhluk, ia boleh merangkumi jin dan juga manusia. Tapi bila disebut insan, maka ia merujuk kepada manusia. Kalau itu dimaksudkan Nabi Adam, maka ia merujuk asal usul ciptaan manusia adalah daripada Nabi Adam. Selain Nabi Adam, cawangan, yakni zuriyahnya Nabi Adam. Bila sebut Nabi Adamnya, maka merangkumi kepada semua anak keturunannya. Jadi, al-insan di sini bila ingin diartikan Adam boleh, atau diartikan seluruh manusia pun juga boleh. Kalau diartikan Adam, merujuk asal-usul ciptaan manusia. Kalau diciptakan semua manusia, maka ia adalah merujuk kepada ciptaan Allah yang paling berharga daripada sekian ramai makhluknya, adalah khalqul insan. Oleh sebab itu dalam Al-Quran ada surat namanya surat Al-Insan. Ada surat namanya surat Al-Insan. Menceritakan tentang bagaimana insan ini dicipta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ar-Rahman 'allama al-Quran khalaqal insan. Ada disebutkan oleh Al-Imam bin Athaillah As-Sakandari bahwasanya nikmat yang yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada manusia yang paling besar sekali adalah nikmatul ijad wal imdad. Nikmatul ijad wal imdad. Ijad maksudnya dicipta, diadakan. Al-imdad diberi bantuan dan kemudahan. Manusia ini menikmati segala apa yang disediakan oleh Allah di atas muka bumi ini karena dia ada. Manusia menikmati keindahan ciptaan Allah di atas muka bumi karena dia ada. Menikmati makanan karena dia ada. Menikmati minuman karena dia ada. Menikmati pemandangan yang indah karena dia ada. Kalau manusia tidak ada, macam mana untuk menikmati semua itu? Dan oleh kerana manusia ini ada atau diadakan oleh Allah, dia dapat menikmati segala kenikmatan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala sediakan untuk manusia. Kalau tidak ada, maka tidak boleh menikmati. Dengan demikian, kenikmatan yang dinikmati oleh manusia berpunca daripada dia diadakan dan diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu nikmatul ijad. Nikmat dia dicipta. Manusia dicipta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala fadlun min Allah. Adalah anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan dia minta. Ya Allah nanti saya ciptakan ya. Macam mana nak bercakap dia tak ada pun. Fadlun min Allah adalah anugerah dari Allah dalam menciptakan manusia. Jadi manusia hendaklah mengakui, menginsafi, menghayati apa yang dia dapat daripada kenikmatan di atas muka bumi ini adalah puncanya karena dia ada dan yang mengadakan dia adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka janganlah manusia kufur kepada yang mengadakan. Kerana kalau tidak diadakan dia, tak bolehlah manusia itu menikmati apa yang dinikmati oleh manusia tersebut. Khalaqal insan. Ar-Rahman 'allamal Quran. Khalaqal insan. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, barang siapa yang belajar Al-Quran dan dia dalam keadaan sukar, yuta'te', yakni susah, nak sebut hurufnya susah, sebut ini pun salah berkali-kali, tapi dia tetap mahu belajar, maka pahalanya 2 kali. Apa itu? Pahala baca dan pahala usaha. Tapi yang orang yang belajar Quranul Karim lancar, menghayati, memahami, mengamalkan, maka dia bersama dengan al-bararah, orang-orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena kemuliaan Al-Quranul Karim. Faham dong?
Walihada ilmu yang tertinggi dan terbaik dan terutama adalah ilmu Al-Quranul Karim. Semua ilmu perlu kepada Quran dan Quran tak perlu kepada ilmu yang lainnya. Karena dia adalah firman Allah Subhanahu wa taala yang disimpan di dalamnya segala ilmu pengetahuan. Naam.